Hola amiguitos de YouTube, bienvenidos a un nuevo canal de Gaticornios. Suscríbanse a mi canal y denle like, por favor. Hoy vamos a hacer slime. Ese ya lo hicimos. Es que ese es nada más era la prueba. Esta era la prueba a ver si nos quedaba. Bueno, lo que vamos a hacer va a ser echarle pegamento a un bol. Así. Y después le echan activador. Como nosotros ya hicimos. No, le falta activador. ¿Cómo crees? Le vamos a echar muy poquito, de poquito en poquito. Activador, amigos, ¿sale? Nosotros, nuestro activador fue líquido de lentes de contacto. Con un poquito de bicarbonato de sodio. Miren. Y jabón. Ya está quedando aquí. Visiten mi canal. Y así tendría que quedar, como este. Préstame más mesa. Es que sí es difícil hacer slime, amiga. Muy poquito, de poquito en poquito, porque si no, luego se hace muy duro y no se puede hacer. Pero va quedando bien. Miren, ya le echamos espuma de afeitar y por eso quedó Ahora vamos a echarle espumoso. Pero digan cuáles son los ingredientes para hacer este. Bueno, nosotros le echamos Es espuma para peinar, porque es de la única Es que este. tenemos. Perdonen por la Pero- marca. Ah, no se ve la marca. Sí. Bueno, ahorita Pero es a este. la mano es la única que tenemos. Y le han echado pegamento blanco. Aquí está el pegamento A ver, vamos a blanco. echarle un poquito. Líquido del para corriente, lentillas, por que es favor. el activador aparte. Porque también se le echa de este. Pero pues, puedes echarle Ya. de alguno que otro Es más. que este es para que se haga esponjoso. Pero nos va a quedar No lo bien. hagan con otro tipo de pegamento o si no les va a quedar así. Muy feo. Porque ya lo hicimos. Nos queda así. ¿A dónde está el Se les tiene que slime? quedar así. ¿Dónde está el slime? No está. No está el slime. Pero sí está quedando. Se deshizo. No, aquí está. Sí va a quedar este slime, así que pues... Sigan ya viéndolo. está quedando. Lo que están haciendo esto del slime, pues dijeron que me pusieron un poco en cámara para que siguieran haciendo esto. Y ya cuando ya Y se no pueda- tiene truco, ¿eh? no tiene truco, claro. Miren, volteen, Pero sí sirve, mire. Pero Ahí está. este es lo... Es este. Ya está quedando más o menos ahí. Pero si le echan espuma, se va a hacer más grande. Así que es una buena ventaja. Y gracias al camarógrafo, ¿cómo me llamo? Ando. Armando, me llamo Armando, soy yo. Yo soy el camarógrafo que les está ayudando y soy bueno. Ay, sí. Soy buen camarógrafo. Y aparte si le echan, gente ya les va a agarrar color. Como que se está trabando, pero... Nosotros utilizamos detergente verde. El ese que utilizan sus mamis, Salvo. No le digas la más. Se congeló. Nos Bueno, tienen que pagar por patrocinar. ajá, Eso sí. patrocínanos. Salvo, patrocínanos. Ya, ok. Y ya está quedando así. Ya Vean, es más ya está quedando. Perdón si se ve, la verdad, si se ve que se traba, pero no sabemos qué está pasando con la cámara, ¿no? Pero está quedando bien este video hermoso. Y eso ha sido todo por el video. A mi canal. Denle like Gaticornios. Suscríbanse. y comente. Y no enfoca. Ok. Bye. Eso, ok. Bueno, esto fue, ya da tu despedida. Romina. Adiós. Quiero mandar saluditos para Chabelita May. Ya cortaste. No. Para Chabelita Mayor, que es un canal. Veanlo, también está padre. Son youtubers. Para Armando Flores. Suscríbanse a ese canal que acaba de dar video. Y bueno, mis gaticornios, también les quiero mandar saludos a Sara Guzmán, a Carmenita. Y Pues- adiós. Besitos para todos.